أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ربي لا أريد سواه. هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت صم الصخور قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، watukufu wa Isilamu, wababa, wadzadze, wanashe hangu, mashababi, wana, watiti, rawahuu, rawashe, ngarimnikawoni ze ntrosa za Usilamu, rimwambiyeni mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Air Ramadan, jet privé numéro 4. Dans quelques instants, ye vol ngayidjo udjuha, hayina zahusu omwezi wa Ramadhani. Omwezi wa Ramadhani uribalilia ndrongoo sita, six choses zibaliwa no mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ye zinu ndrongoo sita ndazipvi, e unu utukufu ndaupvi, eza bidi rifanye ndazipvi, ritsofanya jeje, ntrongo ntrini, ntrongo sita zivingwa no mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikao wandru wasa wafungu o usiku wa leo. Baanda pvo ngaridjo undjia tsihale yapvo oharimwa ye masuala yao, na harimwa ye darasa leo tsena ngaridjo kaulaani décret mbili zarengwa Komori, hayina wandru ikao ndo warenga ze décret izo, reka wandru wa siasa, reka wandru wa dini, sisi oharimwa ye Air Ramadan, ngaridjo ulaani ze décret izo, uka izo décret zilo kinyume ne Qur'an ya Mwenyezi Mungu, izo décret zilo kinyume ne ze hadithi za Mtrume, izo décret ikao za siasa, sha izo tsi décret za Usilamu, ulawana ne ze aya za Qur'ani, ngaridjo uzitowa ze dalili, ulawana ne ze hadithi za Mtrume, ngaridjo uzitowa. Iyo tsi ndrongoo ya balbala, iyo tsi ndrongoo ya fitna, iyo ndrongoo ya dini, nizo Mngu yahamba, nizo wanadamu wandzo wafanye, au wafanyao walo kinyume nizo Mngu na Mtrume wahamba. Ngamdjo laani ze décret izo, nasi ngaridjo uvumbua ze décret mbili izo zarengwa Komori, reka madhwamana wa dini, reka madhwamana wa siasa, reka wa sirikali, omuhimu izo décret zilo kinyume nizo Mngu yahamba, zilo kinyume nizo Mtrume yahamba, ngaridjo uzamba usiku wa leo, haukana rambilwa ukana kalimatu haqqin, ho mndru ambaye kalima ya kweli yambe za Mngu ne za Mtrume, o wanadamu wadjibiwe au wahuyenge, omuhimu nde radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia ukana, الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. Mwenyezi Mungu harambia harimwa ye Qur'ani, الذين يبلغون رسالات الله. Ndo wandru ikao ngwabalighishawo, ngwawaswilishao, ngwawaswilishao, ngwambao eze ndrongoo za Mwenyezi Mungu ne za Mtrume, ويخشونه, ngwarao Mwenyezi Mungu wayeshe. Wasira Mungu tu, ولا يخشون أحدا إلا الله. Kwatsura shiumbe, kwatsura mwanadamu, kwatsura mndru itsoka uyontsi, itsotsi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwatsuhura mndru uka fulani ngudjo warenda nayi, fulani ngudjo wauwa, fulani ngudjo wafunga, fulani ngudjo wadeya, fulani atso nerveha, fulani katso djiviwa. لا يخشون أحدا إلا الله. Kwatsura mndru itsotsi Allah Rabbul Alamin. Yo nde mana pvokao ze décret mbili izo ngaridjo uzivumbua usiku wa leo, oharimwa ye darasa yinu, harimwa muda utsiyo mhule, ngaridjo uzamba ze décret mbili izo rilaani, tsena nisubuti nlaani ze décret mbili izo. Baada pvo ngaridjo uona ze ndrongoo sita zabaliwa no mwezi mtukufu wa Ramadhan. Attachez vos ceintures. Haina mndru yasandjiyo harimwa ye jet privé numéro 4. napveze yakentsi, yatape j'aime, uka ngudjiviwa ne mirongo ya Mwenyezi Mungu, yapveze yatape j'aime, zontsi pia re bleu, re rouge, re jaune, uke mirongo ya Mungu ngodjiviwa niyo, uka ngodjiviwa ne mirongo ya Mtrume, usidjiviwa fete na mtrongo za Mungu, ngozidjiviwa. Mwenyezi Mungu adjaanlie ze tumu rafunga zikubaliwa. Mwenyezi Mungu arisaidie oharimwa ze tumu, yarisaidie harimwa ze ibada, mengoni mwa ze dua mndru yadingomba omwezi wa tumu, mndru ndo hamba, اللهم أعني عن الصيام والقيام وأدخلني الجنة بسلام. Ika nganyi wendji, اللهم أعنا عن الصيام والقيام وأدخلنا الجنة بسلام. Mwenyezi Mungu risaidie, uritriye nvu, uritriye djitihadi ya ushinda rifunge tumu enamna ya ladhimu, ya ushinda rifanye ibada enamna ya ladhimu, ya ushinda ridjuhe masihu riswali, ya ushinda ridjuhe uku riswali risome Qur'ani, وأدخلنا الجنة بسلام. Uritriye oharimwa ye mbepvo ha salama na amani na kheri na baraka. Izo mengoni mwa ze dua ndjema iko mndru ndo omba omwezi wa tumu. Tsi basi, mengoni mwa ze dua nkuu harimwa omwezi wa Ramadhan, mndru ndo omba Mwenyezi Mungu yahutriye mbepvoni, yahuhifadhwi, yahuprotéger no mndro wa jahannama. Yaani, mndru ndo hamba, اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. Ika nganyi wendji, اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Mwenyezi Mungu ngarihuombao urinike ye mbepvo, urihifadhwi no mndro wa jahannama. Iyo mengoni parmi yaheze dua pvukao mndru zisoma hakuu omwezi mtukufu wa Ramadhan. Mengoni mwa ze dua ndjema zaho mwezi wa Ramadhani, ndo mndru ndo omba Mwenyezi Mungu yahure huri, yahulibere no moro wa jahannama, ndawe no wahuzaya, ne ze fami, na haina mndru hwandzo, hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Mndru yado hamba, اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأمهاتنا وأزواجنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا من النار. Mwenyezi Mungu rire huri no mndro, rasi ro warizaya, rasi ro wandruwashe hatru, rasi ro wana hatru, ro warandzao hasibabu ndawe, urire huri, urilibere, ritsindjie oharimwa wo mndro wa jahannama. Izo mengoni mwa ze dua pvukao mndru zisoma, kamdjo zishiya oharimwa ye audio nakahifanya, idjo upibliwa rangu nde vendredi awe samedi, idjo handisa upibliwa, ngamdjo parisa ze dua izo pia, mdo zitélécharger, mwezishiliya ho malahoni YouTube na Facebook, mndru yado zishiliya na ubosheleya ze dua izo, ngamdjo ziparisa apvo, insha Allahu Taala. Watukufu, ngaridjo udjusa ye jet privé, haina mndru yapveze ya partager video. Usiku wa djana, mashallah, mpartager wendji ye darasa, hauka taradjo timizi tsiwono ya afficher owandru wawona e darasa plus ya 9000. Ndo wandru wakaudunga en direct, wala wafishe pvanu, wala wandrwadji. Nyinyi mwana umwafishe pvanu, nyi wandrwadji. Owakauwona e darasa, ze video mwapartager djana ha windji, basi owandru wadunga e darasa usiku wa djana, wakaya plus ya 9000. Tsi ndopvo masihu après, nde en direct yinu, wala wangalao ze darasa mwapartager. Allahu Akbar. Zaidi ya 9000. 9000 wakaudunga e darasa djana, harimwa zila mwapartager, watso hafishe pvanu rawaona. Allahu Akbar. Iyo nde mana mbo kana nganyina adjiri ndji, nganyina utukufu mwindji, nganyina thawabu zindji, nganyina baraka yindji. Wallahi, nyi wandru mpartager ze video, angaliyo wandru wo pia, angalia ze adjiri mndru yazihundra, owandru waangalie video wapartager, 9000. 9000 wakaangalia zila mwapartager. Tsi nda wanu wafishe pvanu, wafishe pvanu wandrwadji. Sisi riholo pvanu en direct rafishe wa wandrwadji. Nda wala watso hafishe pvanu waonao zila mwapartager, yapvo iyo kheri, iyo baraka, nde mana pvoko mi handza mbe kali mtsidiwaze, na mwipartager hakuu, ba wendji ngwao parisa faida, watso udjua wadunga direct pvanu, sha ngwadungao zila mwapartager. Wendji, kwatsu shindo dunga direct pvanu, sha ngwadungao zile kaundo mwapartager, yapvo iyo neema, wo utukufu, pvangu mi udjibiwa mwipartager ha windji, hauka wendji ngwadjo uona, mi tsifanye za hangu ngani mwambiyoni, pvanyu mfanye za hanyu, mwapartager yo wasaya waone pvao, haina mndru ngena ze adjiri zahe, haina mndru ngena utukufu wahahe, haina mndru ngena ze neema yanikiwa, haina mndru ngena bahati yanikiwa, haina mndru ngena utukufu Mngu yamnika. Watukufu, ili ntsidjo latsa wakati, ntsidjo ndjia harimwa dakika zindji, au tsidjo henda mahala hule, ngamdjo unisamihi, ritsidjo henda mahala hule, ritsidjorenga wakati mwindji au rende mahala hule, ngaridjo muzisani masuala mayili, ili ridjo ndjia oharimwa e darasa. Le suala la mwando, dje, enga mwishiyao, le suala la mwando, dje, eke sauti ngedjao ndro, eke image ngedjao ndro, niwone commentaire harimwa walo YouTube, nanyi mlo harimwa Facebook, ekaya image ngedjao ndro, yekaya image ngedjao ndro, yeke sauti ngedjao ndro, nde suala ya mwando. Baanda yapvo eka saridjibu ye suala ilo, haina mndru naredjeze sontsi pia, yambiyo wananya, إني أحبكم في الله, nganimwandzoni ha sababu ya Mwenyezi Mungu, je vous aime grâce à Allah. Usiku wa maleo, rafunga ye tumu ya Ramadhani, tumu ya Ramadhani ya kheri na baraka, tumu ya Ramadhani djuka makubuli. Haina mndru nambiye mwananya, he tumu ndjema rafunga, heze tumu razifunga, risubuti rizilaguwe, risubuti rirongowe, heze hanywa zahatru, heze commentaire zahatru, heze roho zahatru, rambiyane ukana ngarandzanao ha sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadzadze wa baba, naredjeze la kalima, usiku wa leo rafunge tumu ya Ramadhan, naredjeze la kalima, usiku wa leo rafunge Ramadhan, ze commentaire zahatru, ze roho zahatru, ze miyo zahatru, ze ndime zahatru, nariredjeze sontsi pia lila kalima, haina mndru yalitiye yambe, إني أحبكم في الله. Wanashe hangu, wadzadze hangu, wanaume hangu, wababa hangu, nganimwandzoni nyontsi pia ha sababu ya Mwenyezi Mungu. Narambilane le kalima ilo tsena, usiku wa leo mtukufu, randisa, rafunga ye tumu nyi tukufu yaho mwezi wa Ramadhan. Eka risarindjiya oharimwa le kalima ilo, risarilamba sontsi pia, baanda yapvo ngaridjo ndjiya harimwa le suala la pvili, ngamwandzo après baanda yapvo, eka mndru asandziha le kalima ilo, baanda yapvo ridjo djana rihamba, Allah, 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 iyo ndedjo kubaliya ye privé, jet privé idjuhe, yedjo kubaliya ye jet privé, ndele kalima la Allah, Allah, Allah. Haina mndru nado hamba Allah, Allah, Allah. Haina mndru yado redjeza yahamba Allah. Ngamdjo do muzisani makalima, ngamdjo do hamba ndrongoo, halafu pvanyu mwedjibu, mwehamba Allah. Mndru yafanye windji, wambe Allahu hakuu hanywanyi, wambe Allahu rohoni hakuu, wambe Allah harimwa ze commentaire, ze commentaire izo dje zike shahidi ntsu ya kiyama, ye maya haho ya ungadjo urongowa, bal nusawiya banana, ye maya haho ya unga wana alama apvo pia bo watukufu. Ye mihono yaho ngedjo urongowa. Haina mba commentaire wayandzihe ntsu ya kiyama mihono ngaudjo urongowa. Wambe tsandziha commentaire ya ndrongoo za dini. Tsandziha commentaire harimwa ndrongoo za darasa. Tsandziha commentaire harimwa ndrongoo za ushamfu. Tsandziha commentaire harimwa ndrongoo za udeya wandru. Tsandziha haina ndrongoo ye mihono yafanya pia ngedjo urongowa. Haizo mndru yadjibu nyontsi pia. Ridjibu ha windji makalima yao, ba le kalima la Allah, ndilidjo urisaidiya, ili ye jet privé yidjuhe, yeleze ze ndrongoo sita zabalwa no mwezi wa Ramadhan, ridjo ulaani ze ndrongoo mbili décret zarengwa Komori, ikao izo ngizo kinyume neze Mwenyezi Mungu na Mtrume, tsena karitsura mndru edjo rideya ngudjo rideya, sha lazima rambe eza Mungu na Mtrume, edjo hausiu na heusiu, si karitsutsaha mndru yarandze, si karitsutsaha mndru yariswifu, si ngarandzao sha ndi radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu, le suala ndalinu, nyontsi pia nganimuzisoni, na ngamiswiri uka ngamdjo udjibu, mwambe Allah, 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 Allah. Alhamdulillah. Ngarihimidiyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. الطير سبحه. Ze nyunyi ngizo djuma uvumbu wa Mwenyezi Mungu. والوحش مجده. Ye ze mbe ne ze mbuzi ngizo djuma uvumbu wa Mwenyezi Mungu. والحوت ناجاه. Ze mfi ho baharini ngizo djuma uvumbu wa Mwenyezi Mungu. والنحل, ze nyoshi ngazivumbuwao Mwenyezi Mungu. Uzinikwe mariziki. Mwenyezi Mungu ikao kadja paro diwaza shiumbe shahahe. Kapvatsi mwanadamu udjo amba nge tajiri, nge millionnaire, au nge billionnaire, yadjo shinda yalise eziumbe za Mwenyezi Mungu siku ndzima basi. Tsitoreya. Tsena msubuti mtoreye milliardaire wahe dunia inu. Ngamtoreyo Bill Gates, ngamtoreyo ema milliardaire wahe dunia inu, ngamtoreyo ema millionnaire wahe dunia inu, wake milliardaire mdzima, ulo na milliard de milliards, ukaye tajiri mhuu, yarenge un jour, yalise ziumbe za Mwenyezi Mungu un jour basi. Atahadda, ngamtoreyo milliardaire uwo au billionnaire uwo, yadjo shinda yarenge usiku dzima, yalise ziumbe za Mwenyezi Mungu, eka kweli yena mali, eka kweli ye tajiri. Yaliso wanadamu walo duniani usiku dzima. Yaliso wazungu, Yalise wa Marekani, yalise ma Chinois, yalise ma Africain, yalise ma Japonais, yalise Wahindi, yawalise pia, yalise zinyama zilo duniani. Zembe zilo mondze, zembe zilo hondze, zembe zilo malavuni, yalise ze nyantsu, yalise zembe, yalise ze nyunyi, yalise ze nkuhu, yalise mabuhu, yalise ze marunguwa, yalise ze marunguwa, yalise mabaha, yalise djau, yalise makalalao, yalise makafara, yalise zinyama ne ziumbe za Mngu siku ndzima. Riwone eka kweli ngapvo tajiri ulo duniani. Na wakaye tajiri mdzima duniani, yambe yena mali, yena mali, yarenge usiku dzima, yambe ngudjo shinda yalise ziumbe za Mwenyezi Mungu. Yatsirenge mapesa hanika mdji mdzima, nalise dunia kamili, une journée, yalise zinyama, ne zembe, ne zembuzi, ne mabuhu, ne zenyantsu, na izo pia, ne zemfi zilo ho baharini, ne zenyunyi zilo hawani, pia yazilise, une journée, c'est pas 2 jours, usiku dzima. Ba Mwenyezi Mungu yaumbe dunia nguziliso pia 24 heures sur 24 heures. وما كان ربك نسيا. Ye Mngu wahaho yekaza, yekadiwaza shiumbe shahahe. وما كان ربك نسيا. Ye Mngu wahaho yekadiwaza, hata yekadiwaza. أولم يروا إلى الطير فوقهم. Yeka mtsuona zenyunyi, wo sijumwatru صافات ويقبضن, wakati zenyunyi zewazo zabuwe mapviho, zaledjeya ho hawani zendao, ويقبضن, zirudi tsena zitsanganya ngazendao, kazitsuhuwa, ما يمسكهن إلا الرحمن, kapvatsi uzizingaro zitsiwe, itso tsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eka hudo hangaliya pvandzi, yapvo ndo mahala o wazungu, woyo yakofanya mviyo handani, wo Mwarabu yehambwa Abbasul Ahnaf, the première personne qui a fait un mviyo dans ce bas monde. Ye mndru yafanya mviyo handani, wo tsi mzungu, yatrende yafanya mviyo handani, yadjuha yatsudjuwa yefanye namna ya ukantsi, wo Mwarabu, ohawo Iraki, Islam, yehambwa Abbasul Ahnaf. Basi Abbasul Ahnaf, wo yaifanya hauniyo, o wazungu waka hudja washenkeze, wafanye ya mviyo, watwaliye namna ya urudi tsena ikantsi. Basi ngodjo mala yaka urenga, ili yadjofanya mviyo, pvandzi, wodju uziso wandru hambiye pvandzi Shifarantsa, ngwadjo hutrina rimwe commentaire mana ntsudjuwa pvandzi, lo hambwa dje Shifarantsa. Pvandzi, ya mviyo yo udjuha hama pvandzi. Wo udjuwa pvandzi, eka pvandzi ngalidjuhao, lo buwa ye mapviho djao, lifanya hama nde mapviho ya mviyo, lo urenga distance, lidjusa shahitswa, lirenge distance, lipatse mapviho, lisasanya, lihantsi pvo dju, ngelende lidjuha, e namna mviyo iko udjuha, nde namna pvandzi liko heuha. Mwenyezi Mungu yaumba pvandzi, hanika Abbasul Ahnafi ze fikira, yangalele pvandzi, e namna leuhao, e namna liko upanga, e namna liko ubuwe mapviho, e namna liko uledjeza, e namna liko ukantsi, e namna liko ufanye vitesse, landise vitesse, ili lende ladjuhe, hasomo na pvandzi, e yaumba pvandzi, Allahu Rabbul Alamin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvandzi yekadjuha hama nyoshi, pvandzi yekadjuha hama nkuhu, pvandzi yekadweuha hama nkuhu yatsopveza yadjuha, au nyunyi yapveza djuha, jamais. Kuna uona pvandzi ngalidjuhao, like hama nyantsu, au hama nkuhu, au hama nyunyi yeuha djao, yapveza djuse mapviho la, ye urenge distance, habuwe mapviho spécial, yalo hama mapviho ya mviyo, hayabuwa, hayaradjisa, harenge distance yahe, haikaza ndrondrondro, hadjusa shahitswa namna hasho, pvontsi hadjuse kelinu, hakabala ze mbiyo ne hifidjo, wa uono hadjuha, yapvo ndo mahala pvwaka urengwa e ilmu ya ulekeza za mviyo, ripashiyao, e yawanika e ilmu iyo ndopvi, Allahu Rabbul Alamin. إنه خالق الكون، إنه رازق الخلق، uwo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwo Allahu Rabbul Alamin, uwo Khaliqul Kauni, uwo nde yaumbe dunia. Nde mana nandzo nimuziseni le suala, rilidjibu ha windji, rirépété ha windji, ili ye vol au ye jet privé yidjo udjuha ne ze ndrongoo sita zabaliya omwezi wa Ramadhan, na ne ze ndrongoo mbili ridjoka uzilaani, ze décret zarengwa uka ngizo kinyume ne za Mungu na mtrume. Le suala ndanu, ye ma question ndayani. من الذي نجى الخليل إبراهيم من النار؟ E ndopvi, e yarongoza wo mndro, wakati mtrume Ibrahim yatolwa ze nguo, pvwavuziwa le djanda hala mndro, yarengwa, ili yadzubisiwa harimwa wo mndro yapvisiwa, endopvi eyadjibu izo Mtrume Ibrahima yahamba, "حسبي الله ونعم الوكيل", endopvi eyahifadhwi Mtrume Ibrahim, endopvi eyahifadhwi Mtrume Ibrahim, narido djibu sontsi pia, endopvi eyarongoza wo mndro yawambia, "قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم."